Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. J'espère que vous allez bien. Donc, am akken teẓram akk, ass-agi tella une marche programmée di Ménilmontant à Nation. Une marche, espérons qu'ad tili, ad tɛeddi d l'image n tmurt taqbaylit, mačči d l'image du pays Jazair una. J'espère qu'ad tili la marche-agi i Iqbayliyen, ɣef wayen yeḍran i tmurt taqbaylit, ama les arrestations, ama d times. Nous souhaitons que, bonjour, kulci ad yili deg umkan-is. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, am akken teẓram, ad awen-d-sekneɣ ciṭuḥ le paysage-agi, ad wen-yeɛǧeb mliḥ. La. C'est joli, hein? Imleḥ, ma ad d-takiḍ akka, ad d-temmagreḍ akk ccɣel-agi, tizegzewt, toujours. Donc, j'espère que la marche-agi ara yilin ass-agi, elle sera pas détournée ar wanda nniḍen. Espérons que ad tili, c'est une marche. C'est une marche, meḥsub, i tmurt teqbaylit. Voilà. D asdidi. Acḥal yecbeḥ. Llan imekwan, yeɛni, ɣur-k ayen ara twaliḍ. Donc, ad d-iniɣ azul fell-awen, azul d aḥmayan, i wigad akk i ɣ-d-ittabaɛen, i wigad i ɣ-d-ittwalin. Acḥal yelha, acḥal yecbeḥ. Ma akken ara d-tekkreḍ deg uxxam-ik, di taddart-ik, di tmurt-ik, ad d-temmagreḍ wid ukud tzedɣeḍ, ttaḍsan-ak-id, ur k-ttxezzaren ara s yir anexẓur, ad k-d-inin axir, sen-tiniḍ axir, ur k-id-steqsayen ara anda akka ara truḥeḍ, neɣ ayɣer ad d-tekkreḍ, neɣ acuɣer i d-tɛeddaḍ syagi, neɣ ad k-ttcakkaten, xaṭer d ayagi akk i ɣ-d-ǧǧan, i ɣ-d-yeǧǧa akk lislam, ḥaca ayen n diri, i yessemɣ i iqerruyen i Iqbayliyen, mačči akka i llan zik. Ula d ṣṣaba-nni yuɣal ya Laṭif. Mi ara k-d-yini yiwen ça va, lukan ad s-tiniḍ ça va, ad k-tewwet tderrit, neɣ imir ad temlelliḍ, ad k-teṭṭef le vertige, ad tesraɛeḍ. Mer ttafen ula d ça va-nni ur yettili ara. Netta neqqar ça va, c'est pour éviter, pourquoi, acuɣer, acu k-yuɣen, ad s-tkumaseḍ ad s-d-tḥekkuḍ lḥayat-ik, neɣ. Voilà, donc, azul fell-awen irkelli, wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Ass-agi, iḍelli, neɣ send iḍelli, yeḍra yiwen umxix di lkonsula, d amxix ameqqraḥan, un diplomate algérien yuker aportable i yiwen, imi xedmen la chaîne akkenni, iruḥ-d yuker-as aportable, walan-t-id lɣaci, sawlen i la police, yiwet lḥecmat, d ayen ur tettamneḍ ara. Ruḥ tura ad tiliḍ algérien keččini. Kina impossible ad iliɣ algérien. Ha-tt-an ay atmaten. Mačči nekk i d-yennan. Lâche, lâche le téléphone, regardez, regardez. Il lui a enlevé son téléphone, monsieur, regardez. Il a son téléphone, il a volé le téléphone. Il a volé son téléphone. Il a volé son téléphone, regardez. Il a volé le téléphone. Il a pris le portable. Il est dans sa poche. Il est dans sa poche. Monsieur, monsieur, il est dans sa poche gauche. شوف، شوف. شوف، شوف، شوف. شوف. Monsieur, monsieur, il est dans sa poche gauche. Il est dans sa poche gauche. Oui, oui, il est dans sa poche gauche. Je vous le dis. Il est dans sa poche gauche. شوفوا، شوفوا. بارطاجيو يا خاوتي، شوفوا les voyous. سراق. سراق. اقعد تم، اقعد تم، يدي تليفون، خليه. أو في، dans sa poche gauche. Il est dans sa poche gauche. Acu kan, ad wen-d-ɛawdeɣ axir. Ad wen-d-ɛawdeɣ ad sekneɣ akken nniḍen, xaṭer ahat akka, ça va être mieux, akkagi, acu kan waliɣ. Neɣ ad nadiɣ ciṭuḥ tili, parce que atan icerreq-d yiṭij dagi. Ur tt-ẓriɣ belli tettwalim ara mliḥ. On va essayer de faire comme ça. Hop. Il lui a enlevé son téléphone, monsieur, regardez. Il a son téléphone, il a volé le téléphone. Il a volé son téléphone. Il a volé son téléphone, regardez. Il a volé le téléphone. Il a pris le portable. Il est dans sa poche. Il est dans sa poche. Monsieur, monsieur, il est dans sa poche gauche. شوفوا، شوفوا. شوف، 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 شوف. Monsieur, monsieur, il est dans sa poche gauche. Il est dans sa poche gauche. Oui, oui, il est dans sa poche gauche. Je vous le dis. Il est dans sa poche gauche. شوفوا، شوفوا. بارطاجيو يا خاوتي، شوفوا les voyous. سراق. سراق. اقعد تم، اقعد تم، يدي تليفون، خليه. أو في، dans sa poche gauche. Il est dans sa poche gauche. Il est dans sa poche gauche. Monsieur, il est dans sa poche gauche. Voleur. Oh, شوفوا، شوفوا، شوفوا. شوف، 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 شوف. Porte plainte, porte plainte. شوف. Ah, les voyous. شوف. Les voyous. Voyous. يخافوا من سيادهم هذم. يخافوا من سيادهم. يخافوا من سيادهم. هذم عبيد، esclaves، يخافوا من سيادهم. Des esclaves. Donc, tagi teḍra di le consulat de France, le consulat algérien de France. Yiwen, un diplomate algérien, yuker tilifu. Alors, ini-yi-d tura, ma ad d-tiniḍ, ma ur akkenni, mačči d lǧens akk ukud ara tɛiceḍ, neɣ ara tcerkeḍ, ula d lmitra, ma d akulwar ur tcerkeḍ ara yid-sen. Tfehmeḍ? Ma d akulwar ur tcerkeḍ ara avec lǧens am wagi. D imakaren, d ixeddaɛen. L'État algérien, lakul Lezzayer, l'islam, wagi yessufeɣ-d ala takerḍa, l'arabisation, wagi yessufeɣ-d ala la destruction, la saleté, asimes, jamais tzemreḍ ad tiliḍ, jamais, ma yella tɛeddaḍ di l'école algérienne, tḥemmleḍ l'Algérie, jamais ad tiliḍ teṣfiḍ de toute façon. Ma ulac akk ad teffɣeḍ d amakar, neɣ d akeddab, d abluffeur, d aqettal, ur ẓriɣ d acu. Donc Macron yesɛa lḥeqq, 700 délinquants algériens i yebɣa ad yefk, yebɣa ad ten-yerr ar tmurt. Yebɣa ad yuɣal ar tmurt, ddewla n Lezzayer teḥsed-iten, tenna-yas xaṭi ad qqimen dinna. As-teqqar d arraw-nwen, ilaq ad ten-tawim, as-teqqar xaṭi, nekkni ur nettawi ara. Ah oui, ça fait, voilà, ata. Ad ttṛebbin innaten, mbeɛd ad ttruḥun ar tmura nniḍen, ad ssamasen i wiyaḍ, i wid zeddigen. Ayɣer? Parce que am akken teẓram, ur ẓrin ara belli cciṭan i tterǧamen akkenni, cciṭan i tterǧamen belli daxel lmux-nsen i yella. Ayɣer? Ad wen-d-iniɣ acuɣer. Ɣriɣ ar yiwet tmeṭṭut, tenna-yak belli tterǧamen cciṭan, c'est-à-dire, nɣan-t, quoi. Dayen, normalement, Nutni mmuten, cciṭan mazal-it ad t-terǧamen. C'est-à-dire ma terǧameḍ yiwen, ṣafi ilaq dayen tenɣiḍ-t. Annect-nni akk i yeẓra arkelli, c'est bon, yemmut. Abeɛd d nutni i yemmuten, cciṭan mazal-it vivant. Acḥal ayagi tura? Cfiɣ-d kan depuis 62 i ttruḥun reǧmen cciṭan. 62 ar ass-agi, acḥal n les tonnes i yeẓra, i s-smaren, i t-wten, mazal ur yemmut ara. Yemmut cciṭan. Ayɣer? Like le diable est toujours à sa place. Il n'est pas encore mort. Et pourtant, tous ceux qui lui jettent des cailloux sont morts. Parce que, acuɣer? Le vrai diable, atan daxel lmux-nsen. Daxel lmux-nsen i yella le vrai diable. Wigi c'est des débiles mentaux. Wigi ur zmireɣ ara akk, amek tebɣiḍ, ayɣer ur ttxemmimen ara? Aw, acḥal ayagi nekkat cciṭan-agi, wid i t-iwten akk mmuten, ɛeddan mmuten, u mazal wid d-ilalen ad iruḥ diɣ ad t-ikkat. Yemmut cciṭan, normalement, c'est bon. Mi ur ẓrin ara belli cciṭan d nutni, daxel lmux-nsen. Alors, tameṭṭut-agi tenna-yak, amek ara tenɣeḍ cciṭan? Cciṭan ad t-tenɣeḍ s yiwet lḥaǧa. Ilaq ad tesxedmeḍ la matière grise-inek, ad tesxedmeḍ aqerruy-ik déjà. Ad txemmimeḍ s uqerruy-ik. Ad tnadiḍ. Ad tḥewwseḍ lefhama anda tella. Tu vas t'instruire. Ad tnadiḍ le savoir, akken tu vas réussir ad tenɣeḍ cciṭan. Sma ara tesɛuḍ akk tigi, ad truisiḍ ad tenɣeḍ cciṭan, u jamais ad d-iḍwer ar ɣur-k, u jamais ad txedmeḍ ayen n diri, u jamais ad t-id-taddreḍ akk. Donc, diɣ ur tettuɣ ara, teẓram akk, le 9 octobre, yiwen ufennan ameqqran, neɣ yiwen u pilier n tmurt taqbaylit, le 9 octobre 1988, il a été criblé de balles. Neɣ il a reçu waqil six balles, deg yiwen uǧadarmi, yezdeɣ dɣa cciṭan-agi lmux-is, aǧadarmi-agi i t-id-yettirin fell-as, d cciṭan i izedɣen daxel lmux-is, ula ad yessexdem aqerruy-is. Pourtant, Lwennas ass-nni yewwi-d tract bac akkenni pour calmer les esprits, ur yewwi ara les tracts bac akken ad s-yini ruḥet ad txedmem akka neɣ ad txedmem akka. Lwennas, le 9 octobre 88, yečča-d rafale, ur ẓriɣ ara ma s leklac neɣ s Siminov, yečča-d deg ubrid n Micli. D lḥaǧa meḥsub d asmekti kan ɣef annect-agi. Donc wagi i t-id-yewten, nɛawen-id d widak akken i tterǧamen cciṭan. Pourquoi? Parce que ur ẓrin ara belli cciṭan daxel lmux-nsen i yella. Yiwet teqsiṭ nniḍen diɣen takit yessefraḥen. Le Maroc, il a nommé six femmes dans son gouvernement, six femmes yeɣran, ifehmen, u ṭṭfent des postes clés, des postes lɛali. La Tunisie, diɣen takit, il a nommé une femme premier ministre, diɣ d ayen yelhan. Par rapport à Lezzayer, yettawi-aɣ-d ismawen s takken tidak i d-yettawi, tidak iceṭṭḥen i les cabarets, yettawi-t-id, ixdem-it ministre. Tidak iceṭṭḥen i les cabarets, tidak ukud tteffɣen akkenni, les boîtes de nuit di Wehran, d tidak i d-yettawin ministre le gouvernement algérien. Pour l'instant, il n'y a aucun ministre du gouvernement algérien qui est femme. Wala ɣer akk waqila, de toute façon, ma tili, ad tili d yiwet yettẓallan, mutaḥeǧǧiba, yerna ad tili annect tfunast, iffan-is, xas serba yefki, ar winat, ar Bir Zemzem. Voilà. Tella lḥaǧa nniḍen daɣen takit, ad wen-d-iniɣ, ḥadret win yessnen Murad Cennan, Murad Cennan, d win, Murad Ceɛban, pardon, d aqcic-nni akken iwumi rẓan tawwurt, wwin-t deg uxxam, sxelɛen tawacult-is, tehder-d ussan-agi iɛeddan tmeṭṭut-is même deg winat. Sxelɛen-as mmi-s, menasin tameṭṭut-is, Murad Ceɛban, wwin-t, ar ass-a n wussan ugin-asen waqil, même ma t-ẓren anda i yella, meɛna ak-qqaren, ils ont activé son portable. Donc, ils ont activé son portable bac akken ad ẓren, parce que llan ugad ahat ur nsel ara belli wwin-t ɣer lḥebs, ad s-ssiwlen, ad s-xedmen des messages neɣ acu, ahan, ḥadret iman-nwen, yeffeɣ-d lexbar belli le portable de Caɛban, de Murad Caɛban, d'ailleurs nekkini nudaɣ-t-id, ad s-ssiwleɣ bac akkenni ad ten-regmeɣ nutni, ad ten-regmeɣ, ad sen-ṣelliɣ, ad sen-xedmeɣ des messages i nutni, ad sen-iniɣ ay yir lɛibad, ay ccmayet, a les criminels, bɣiɣ ad sen-xedmeɣ un message de ce sens. Après, xedmet ayen i wen-iɛeǧben, je vous emmerde. Akkagi bɣiɣ ad sen-xedmeɣ, mais j'arrive pas ad kecmeɣ le profil-ines. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Mais ugad i t-yessnen, ad k-qqaren, ils ont activé le portable-ines. Est-ce qu'ils ont le droit d'activer un portable n yiwen? Ils n'ont pas le droit. Tura ma yella le juge d'instruction, avec le procureur, tout ça, ad walin portable-is, ahat, mais daxel le commissariat, la police, aucun niveau d'instruction, neɣ les gendarmes qui n'ont aucun niveau d'instruction, ad activin, ad kecmen la vie privée n yiwen, sans ma yesten-asen wergaz-agi, ilaq ad s-tiniḍ i yiwen bac ad yekcem la vie privée-inek. Ilaq le procureur, ilaq aṭas n leḥwayeǧ. Anda, wagi meḥsub i tmurt n lqanun, mačči am la jungle-inna n tmurt taqbaylit. Voilà, donc, aytmaten, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen kunwi i ɣ-d-ismeḥsen. Donc, ad s-iniɣ bonne marche akk i wigad iruḥen ar Ménilmontant. Espérons kan nekkini acu kra, imi d-tekcem Beɛbeɛ TV iman-is, ugadeɣ ad tili une récupération algérianiste f la marche-agi, neɣ ad tili contre Macron, neɣ contre Éric Zemmour, d annect-agi kan i kukraɣ, parce que wigi ttkellixen-aɣ toujours. Kul mi ara d-nekker, ay atmaten, ad nexdem akka un élan pour un rassemblement, neɣ yiwet tikli, anda ara d-neqɛed iman-nneɣ, neɣ anda ad nerfed iman-nneɣ, toujours ttkellixen-aɣ, ttrekupérin-aɣ lecɣal-nni, tecfam akk i le boycott, tecfam akk 80, tecfam akk toujours, yella ukellex, bien sûr, akellex-agi yettekk-d, dɣa akka, am wigi n Beɛbeɛ TV, yettekk-d akk s yir Iqbayliyen, s ugad-nni iḥussen iman-nsen neɣ d icekkamen, neɣ amek ara sen-nsemmi, neɣ d lqell n Uqbayli. Yezmer ad yili d Aqbayli complet, parce que ur yessaweḍ ara ad yili d Aqbayli. Alors, yettarra-d ttaṛ, yeznuzu ayetma-s, neɣ yettrekupéri-d, neɣ ssexdamen-t, am wigi akk yettruḥun akka les chaînes télévision-agi n Waɛraben, uɣalen akk di dduḥ dduḥ n tura, Allah ibarek, win yeddan ad iruḥ ad d-ihḍer ɣef tmurt taqbaylit, win yeddan ad iruḥ ad d-ihḍer ɣef Ferḥat. Tagi, nekkini, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, je condamne les trucs comme ça, ça ne se fait pas. D ayen n diri, d ayen ur nelhi ara, yeɛni, sincèrement, de toute façon, faut s'attendre lkarita tameqqrant, wigi, leɛnaya n teqbaylit ur nettsemmiḥ ara. Nekkni deg wulawen-nneɣ ur nettsemmiḥ ara. Donc, ussan-agi ad d-nejbed akk lleft-nwen, wigi akka yettruḥun akk ar les chaînes télévision-agi n Waɛraben, ad d-nejbed akk lleft-nwen, wigi yekkaten akka di teqbaylit, wigi yekkaten akka di le MAK, wigi akka i ɣ-yerran, xas akken je suis pas du MAK, mais ṣḥab le MAK d ayetma, d Iqbayliyen, am nekk am nutni, ḥemmlen taqbaylit à leur manière, ḥemmleɣ taqbaylit à ma manière, d aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, ar tufat.